KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Assammik arsarnermi nunatsinni arnat inersimasut pissartanngorniunneranni semifinali siulleq erniinnannguaq aallartissaaq. Unammissussat tassaapput Qaqortunut kiatillit SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma uani unamminermi qorsorpaluttunik kiateqartussat GSS Nuumminngaanneersoq. Tassa ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunnerat pisussanngorpoq. 2019-imili inersimasuni nuna tamakkerlugu assammik arsarnermi pissartanngorniuttoqanngereersoq. Tassa aprilip ulluisa arfineq-aappaat 2019-imi GSS arnartai angutitaalu pissartanngormata taamanili tassa inersimasuni pissartanngorniuttoqanngereersoq, tassa maannakkut pissartanngorniunnerit naammassiartuaalerput. Unamminerit aallarniutaasut ingerlareerneranni tassa unamminerit siulliit naammassineranni normu 1-itut inissikkallartut GSS taavalu normu 4-tut inissikkallartut SAK Sisimiuninngaanneersoq uani semifinalimi unammissapput, taakualu GSS-ip arsartussai. Tassa taakkua iligiit ukiorpassuarni 2010-minngaanniit pissartaaseqattaaleramik iligiinni taakkunani peqataasut ukiuni arlalissuarni imminnut arsaqatigiittuarlutik imminnut ilisarisimasorujussuupput, taamaattumik paarlakaajaassinnaasarput unamminermi iligiit sakkortussusaat imatut annertuumik allanngortinngikkaluarlugu. Aajukuli atit ukiuni tulliuttuni ilimanarpoq tusallattaartualigassagut, tassa SAK-p inuusuttuarartai. Tassa taakkua iligiit agguaqatigiissillugu 22-nik ukioqarput. Nukarlersaat Margit Zeeb, Tanja Christensen 17-iinnarnik ukioqarpoq, Angajullersaat Ajaja Bech Jørgensen 37-nik ukioqarluni. Tassa Ajaja Bech Jørgensen SAK-p 2009 tikillugu pissartaaseqattaarnerani iligiinni arsartuni pingaarutilittut ilaasarnikuuvoq. Ajaja tassa ukiut 19-it matuma siorna arnat inersimasut pissartanngorniunnerani siullermeerluni unammeqataavoq. Ukuni uku ilimi ilarpassui suli inunngunngitsut. Tassa ugguuna takusinnaavarput SAK-rmiut kinguaariit nikikkiartornerat ingerlasoq. Taavalu uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Erni Johansen aamma Albrecht Lyberth. Ungataatungaani dommerini nakkutilliiqataalluni Oluf Josefsen. Aajuku SAK-p arsartui tassa ilisaritinneqarput. Aqqisa taajorneqarneranni eqqaasinnaavarput ulluni siuliini unammisaqattaarnerat imatut naammassimmata SAK aamma Nagdlunguaq unamminermi siullermi unammipput, tassani Nagdlunguaq 26-18-imik ajugaalluni. Unamminerit aappaanni GSS Nuummut 31-19-imik ajugaavoq. Taavalu ullup tulliani unamminermi Aqissiaq SAK-mut 14-31-mik ajorsarpoq. Taavalu Nagdlunguaq GSS-imut ajorsarluni 18-37-mik. Taavalu Nuuk Aqissiamut 37-9-mik ajugaavoq, kiisalu GSS SAK-mut 37-13-imik ajugaalluni. Ippassaq unamminerit aallarniutaasut naggataarneqarput, tassanilu unamminermi Nuuk Nagdlunguamut 35-15-imik ajugaavoq. Unamminerit aappaanni GSS aamma Aqissiaq unammimmata GSS ajugaarujussuartoq 44-raarluni, Aqissiaq aqqanileraartoq. Tassalu taamatut unamminerit aallarniutaasut naammassereerneranni normu 1-iusut normu 4-iusullu unammisussanngorput. Riimu, illit ukua ulluni siuliini malinnaaffiginikuuatit, uani unamminermi qanoq ilimasuuteqarsinnaassagunarpugut? Tassa GSS taanna ilimanartorujussuuvoq, kisianni uani aamma SAK-p inuusuttai unammilluarsinnaaguni uani siuliini unamminerani isigisanni målit, stolpit arlaqarput taavalu aamma tunniussinerlunnerit arlaqarlutik neriuppunga ullumikkut iluatsissinnaassagaat aamma SAK. Kisianni uani unammisoqattaarnerni aamma malunniutinnguatsiarpoq GSS-ip arsartuisa ilagiittut imminnut ilisarisimanerujussuit. Tassa ukiorpassuit taakku nalunngilagut aamma holdittut ingerlapput. Nukittuffigivaat aamma tamarmik maluginiarparalu uani GM-ernermi målmandi tamarmik kampimi isertinneqartarput. Tassa immaqa iligiinnut allaninngaanniit allaanerussutigivaat GSS-ermiut pingasunik målimiittoqarput. Tamarmik pikkorissut. Ja, tassa taanna malunnarpoq, Nivi anillakkaangat una qanormaa-ateqarpa? Aviaja Heilmann aamma målmandioqataavoq. Kiisalu Simone Morsing. Aap, Simone iseraangami aamma taanna annaassillualaavittarpoq. Semifinale siulleq aallartippoq, GSS-ermiut siulliullutik arsamik aallartipput. Taava takusinnaasatsitut SAK uani unamminermi assersuineq 6-0 aallartiffigivaat. Takussavarput isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarneq, qanoq GSS-ip uani naammassiumaarnera. Panu Grønvold periarfissarsiorpoq. Tassalu isuatungerpianinngaanniit isertitarsiulleq isertinneqarpoq, isertitsisuulluni Anja Heilmann. Tassa unamminerit siuliani aamma Anja arlalinnik isertitsisaqattaarpoq. Tassa aamma maluginiarnarpoq saassussinermi sanilia Josefine Gadegaard taanna nammineq saatitserujussuanngikkaluarluni kisianni ilimi isertitsissutigisinnaasaani aamma tunniussinerparujussuarnik unamminerit ingerlanneqarneranni naammassisaqartartoq. Soorlu aamma tuneqqippaa, aamma isertitsinermik piuneqarluni. Anja Heilmann. Isiginnaartoqalaarsinnaaqqilernera taanna alutornaqutaavoq, tassa siorna marsip qaammataanili corona pissutigalugu timersornikkut killilersuinerit imaluunniit inuit katersinnaaneranni killilersuinerit atuutilermatali eqqumiittumik misinnartumik pisoqarnikuugami isiginnaartoqarani unamminerit pisarlutik. Kulunnguaq Petersen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Kulunnguaq Hvidsten taamatut kinguliaqalernikuuvoq. GSS isertitseqqippoq, Anu P. Grønvold isertitsisoralugu. Tassa unamminerit siuliini aamma Panu taanna pikkoriffigivaa siumut aallareerluni tunineqaraangami. Tassa arsap annaareernerani SAK-p mianersorfissaasa ilagivaat tassa. Assersuinermi inissipallattanngikkunik arsap annaanerata kingorna målerpassuarnik GSS-iminngaanniit isaatitsiffigineqarsinnaassagunarpoq, soorlu aajuna suli inissittoqarpianngitsoq, amerlatiinnarmik GSS saassussivoq. Anja Heilmannilu pingajussaa uani unamminermi isertitsivoq. Suli SAK maannamut isertitsinngitsoq. Tassa SAK-kkut arsaq annaavaat. Tassa aamma ukua inuusuttuaraangamik ukualu unammisaat GSS-ermiut 2019 tikillugu ila ukiut qulit tulleriiaannarlugit pissartaasaqattaarnikuusut. Merserilersoornaveersaarnissaat taanna immaqa eqqarsartaatsikkut aamma sillimaffigisassat ilagissagunarpaat. Tassa. Panu Grønvold, Ulla Kleist. SAK-rmiut ukua sisamaannarnik inersimasuni arsaqataasarnissamut ukiulinni arsaqataasoqarput, ukua sinneri U18-inik taaneqarsinnaapput, 17-18-inik ukioqartarput. Taamaattumik aamma siornatigut takukulannginnatsigit taamaattumik atii aamma taakkua sungiunniagassaalaarumaarput. GSS Danmark. Najaja Lyberth. Score nummer 2, Najaja isertitsivoq. Najaja Lyberth. GSS taamaasilluni tallimaqaarpoq. SAK suli maannamut isertitsinngitsoq, suli GSS aamma pisarnermisut assersuinermi piareersimalluarluni aallartikkami, taamaattumik SAK isertitseriarnissamut periarfissarsiniarnera minutsit 4 sinnerlugit ingerlareerneranni suli ajornakusoortinneqarpoq. Qularnanngilaq isertitat siulleq iluatseriarpat SAK-kormiut tamanna qiimmaallaatigissaqigaat. Ilumut. Kulunnguaq Wistrand sakkortuallaamik tigummisaammat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Werner Holm periarfissarsiorniartoq tigummigamiuk. Tassa SAK målmandiat 18-iinnarnik ukioqarpoq. Inuusuttunnguullunilu. Josefine Kjærgaard taama tunniussaa. Danny B. Grønvold. Isertitseriarnissamut periarfissilluarnerani aajuna alarsimangajallugu takulluaramiuk tunillualaavippaa. Isi Josefine Kjærgaard siornatigut Rødovre anden divisionimi kingusinnerusukkullu Ringkøbingimi første divisionimi Danmarkimi unammisartuunikuuvoq 2019-imi GSS-imi unammeqataasarluni. SAK iluatsinngitsoorpaat. Anja Heilmann. Tamuuna iluatsinngilaarlugu. Aamma SAK arsamik ingerlatsinermi sukkassuseq aqussinnaasani nassaariniartuuguniuk arsaq pisariaqanngitsumik annaasat ikinnerulersinnaassagunaraluarput, ukua GSS-ermiut sukkassusaat najoqqutaralugu arpaqataassagaanni malinnaaniarneq ajornakusuungaatsiassagunarami. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq. Josefine Kjærgaard uani unamminermi isertitani siulleq isertimmagu. GSS arfineq-marloraarpoq, SAK suli maannamut isertitsinngitsoq. Tassa aamma eqqaasinnaavarput nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Johannes Groth isiginnaartut akornanniippoq. Aggustip qaammataani Kalaallit Arnat nunanut allanut unammisartut VM-imut anguniunnermut tassalu isertitaq siulleq. Kulunnguaq Wistrandip isertippaa. SAK-p isertitaasa siullersaat isertippaa. Eqqartuleruttorlugu una Johannes Groth nuna tamakkerlugu sungiusaasoq maani isiginnaartut akornanniippoq. Aggustip qaammataani Kalaallit Arnat nunanut allanut unammisartut VM-imut anguniunnermut atatillugu USA-mut unammiartortussaapput. Kikkut unammiartoqataajumaarnersut suli toqqaqqissaarneqanngillat, soorunami kiukkuteriikkanik peqassaaq. Taakku ilagissavaat Najaja Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Kisianni toqqagaaniuttoqarpoq, taamaattumik uani pissartanngorniunnermi, una pissartanngorniunneq periarfissat kingullersapajaarivaat nuna tamakkerlugu sungiusaasumut nuna tamakkerlugu sungiusaasut isigitillugu takutitsilluarnissaq. SAK periarfissarsiorpoq aammalu iluatsillugu. Nivi Sivertsen isertitsisoralugu SAK isertitaasa aappaa isertinneqarpoq. GSS maannamut arfineq-pingasoraartoq. Tassa soorluuna ila una isertitaq siulleq qiimmaallaatiginnguatsiaraat SAK-kormiut. Suu, tassa. Nivi aamma unamminerup siuliani assut iluatsinneq ajulertaqattaaramigit iserteriartakkani. Neriuppunga una qiimmaallaatigissagaa. Uuma tunniussap taama naammassineqarnera uku ataasiaanngilaat Kanu Anja Heilmannikkut. Sumi Josefine Kjærgaardillu taakani sanileriinnertik unamminerup aallartinnerani iluatsisimaartumik ingerlappaat. Taamaasilluni GSS qulingiluaraarpoq. SAK marloraartoq. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Kulunnguup måli uniorlugu. Tassa arsartut saniatigut illoqarfimminngaanniit isiginnaariat 140 missaanniittut taamaallaat isersimaqqusaapput. Isiginnaartut pisarnermiit amerlanerulaarnikuugaluartut taamaattoq 140-innaapput tassa. Kulunnguaq Vestergaard maannakkut arsamik aallarussuvoq. Saimmineqarmat afkastertussaassaaq. Aamma ningiaqataasoqannginnami. Ja. Ukua inuusuttuarartai oqilatigalutik ningiortik ingerlaqatiginnginnamikku. Kisianni suli arsaq SAK-p maannakkut ingerlappaa. Dommeri taaliangermera soorlu Panu Grønborgip uani isumaqatigivallaanngikkaa tunniuteriarnerlutatut isikkoqangajakkami. Aamma soorluuna SAK-kormiut GSS-ip assersuisui ataasiakkaarlutik maannakkut unammillerluarniarsarineruleraat. Kisianni tassa aamma GSS forsvarinut nukittuffigisaramikku. Dommerip tallini kivippaa, isertitseriartariaqalerami Nivi Flip aamma assarluarpaa Kulunnguaq Vestergaardip ajunngivissumik iserteriaraluarami unali aamma tunniussaq toqaarsivallaarani. Minutsit 12 maannakkut ingerlavoq. Semifinale siulleq arnat inersimasut pissartanngorniunneranni. Aatigisinnaarput nummer 5-itut inissipput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. SAK iluatsinngitsoorpaa. Panu P. Grønborgip uani unamminermi isertitai pingajuat isertippaa. GSS quleraartillugu SAK marloraartoq. Tassa suli tunniunnerliukkit SAK-p tungaaninngaanniit pisut arlaqaalupput. Aamma ukua assersuisut GSS-ip assersuisui akornusersuilluaqattaaramik. Aamma iluatsinngitsoorlugu tunniuteriaraa. Josefine Kjærgaard, tamatumuuna målimiittup asserluarpaa aamma. Tulleriinnarnik SAK målimiittua Maja Motzfeldt Skovgaard assiillualaavippoq. Tassa siunissaqarpasittoq. Periarfissatut 100 procentiusutut taasariallit marluk asserlualaavippai. Angissutsinik atorluarlugu taamatut sungiusarnini ingerlatiinnaruniuk aamma pikkorilluartutut inississinnaasut ilagivaat. Tassalu immaqa assiilluarnerata kingunerisaanik saneqquteriarusunnermut Najaja Lyberthip periarfissaq taamaattut isertittuartarlugit una iluatsinngilaa aatsaaginnaq. SAK-minngaanneersoq Najaja Silassen tigummineqarmat. SAK frikastertinneqarluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Tanja Christiansen. Ilagiinnut karlersaat. 17-iinnarni ukiulik. Kisianni tassa ukua inuusoqigamik inersimasuni pissartanngorniuteqataanertik timikkut malugalugu aamma ilinniutitut atorsimassagunarsivaat. Aamma SAK isertitsivoq. Isiniliannaakkaluarpaat kisianni arsaq iserpoq. Aja Silassen. Nummer 10, Aja Silassen. Aamma assammi arsarnermi uissutalli ilaginnguatsiarpaat. Ja. Ilaqutai assammi arsarnermi Sisimiormiuni Silassennikkut sunniuteqaqimmata. Tassa. Uanga anaana unammeqatigisarnikuuara. Aap. Ja. Aamma uteriittut ilaat. Ja. Ukiorpassuit aamma håndbolderpoq. Nagdlunguarsuup tungaaninngaanniit GSS isertitsivoq. Ivalu Funk, Akuleriit nukarlersaat. 18-inik ukioqarpoq Ivalu Funk. Isertitsimmat GSS aqqanileraarpoq. SAK pingasoraartoq. SAK periarfissarsiorpoq. Aamma Aja Silassen, tulleriinnarnik marlunnik isertitsereersoq SAK maanna katillugit sisamaraarpoq. GSS-ermiut aqqanileraartut minutsit 15-issaat maannakkut ingerlavoq. Tassa muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq qiterpaarluinnalerpoq. Assersuinertik taanna attatiinnarpaat SAK-kormiut 6-0-imik taasagaat. Straffe tassa, titarneq qaangeqqusaanngitsoq ilummut qaangerlugu SAK-kormiut assersuimmata. Aajuna aqqiulisinnerani takuarput asseriarnerani qaangerlugu tummartoq. Straffemillu isertitseriarnermi Knud P. Grønvold uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat GSS aqqaneq-marloraarpoq, SAK sisamaraartoq. Knud P. Grønvold. Taava eqqaasinnaavarput uku unammisut naammasseriarpata semifinalip aappaani unammisut tassaammata Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersoq. Semifinalip tulliuttoq taanna pissanganarsisinnaallunarpoq. Naja Lyberth isertitseriarpoq iluatsillugulumi. Tassa sukkassuinnarpassuit GSS-ikkut. Aamma qasujaassutsimikkut inissisimalluartorujussuupput. Ukioq kaajallapajaarlugu sungiusarneq aallukkamikku aasaanerani isikkamik arsaanneq pingaarnertut timersuutiginngikkaluarlugu immaqa qasujaallisarnermut tapertatut atorlugu. GSS-ermiut arsartui aasaanerani. Ja. Assak atorunnaarlugu isigak atulertaramikku. Suu. Ajunngivissumik tunniussisoqaraluarpoq Margit Zeeb isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Isertitseriarnissamut periarfissarsisarneri SAK-p akulikilliartuaarusaarput aallartinniasaaqqaalaarnikuugamik minutsit immaqa qulit missiliorlugit. Ja. Imaassinnaavoq pissanganeq atuuteqqaalaarsimasoq aamma målimiittuat assiilluarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard. Tassa arsaq Elisap ajugaaffigivaat. GSS-iminngaanneersoq normu 10-mi kiatilik Elisa Rosing. Taanna iluatsippaa tassalu Sanne Christiansen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. SAK tallimassaa isertitsivoq. Minutsit 18-ingajaat ingerlareersut GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Kisianni soorlu sassallattaanerulersoq. Ja. Aamma uani målimiittuat assiillualaarpoq isuatungaaninngaanniit akornusersorneqarpiaraani isertitseriartoq. Asserlualaavikkamiuk. Tassa SAK-kkup forsvariassat aalalluarpoq massakkut. Aammalu målimiittuminnik ikiorluarneqarlutik. Ukua SAK-p arsartuisa taamatut 17-18-inik ukiulinnut sanilliullugit killiffiat ajunngitsorujussuuvoq, kisianni malunnarsulik. Ja. Inersimasunut appakaalluarnissaminnut suli misilittakkatigut pisariaqartitsilaartut, taamaappoq aamma isertitseqqipput. Aila Kuulaja. Sakkussisoralugu. Ateq arlaasiaq ilisarissappassuit Aila tassa poorskikkunni volleyballimi pissartanngorniuttoqarnerani. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq sølvinneqataaffigivaa. Sukkatseriasaartarput. Maja Lyberth. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. GSS 14-eqartillugu SAK arfinileraartoq. Suli maannamut team timeoutimik atuinissamik qinnuteqartoqanngilaq. Tassa Aja aamma meeraallunili assammi arsarneq ingerlatilerpaa, immaqa uani aamma eqqaalaarsinnaavarput Antaria uani massakkut håndbold imaluunniit assammi arsarnermut peqataannginnami. Tassa eqqumigut futsalertoqarmat ajutoornikuugami. Iluatsillattaalerpaat SAK-rmiut. Tanja Christiansen isertitsivoq. Tanja assorujussuaq nukittuvoq, 17-iinnarnik ukioqaraluarluni. Team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Atuut tusaalaariartigu qanormita oqaloqatiginniarpat. Forsvarimi piffissaq eqqorluni Najai una yderside back tigummiinnassaaq aamma Jussi, du har ydersiden selv, eller piareersimaneruinnassaagut silataani måleriariasaartussagut. Piareersimanerullutit talitit qullarlugit, chancekitsuararsuuvoq takananngaanniit. Angribimi enkelt aftale ingerlateqqilaartigit målip tungaanut. Kontrami periarfissaqarutta aamma sukkasuumik arpassinnaavoq piffissaq kingulleq. Ila. Aamma. Tassa uaniinnerunnguatsiarpoq. Minutsit tallimat arfineq-marluk kingulliit SAK periarfissarsilluaqattaarnera unikaallatsinniarnerullugu Kim Ostermann Petersen GSS-ip sungiusaasuat piumasaqarpoq. Aamma iligiit siuaqqangaatsiaraluartulluunniit unamminermi arsartut takutitaasa appaallannginnissaannik Kimmip piumasaqartarnera taanna takussaanngitsorujussuuvoq. Tassa taanna maluginiarnarpoq. Tami P. Grønvold isertitseqqippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Sanimut tunniunniartuusaarsinnarlugu assersuisut akunnattoortillualaavikkamigit. Minutsit qulingiluat amigaataapput muminnissamut. Iluatsinngitsoorpaa SAK-kkut. Arsaq qummooqattaarpallaarlugu atermut tuttaartikkamiuk, taamaattumik kukkusutut dommeriminngaanniit nalilerneqarpoq SAK-lu arsamik aallartissanngortinneqarluni. SAK-kkut iluatsinngitsoorpaat. Iluatsinngeqqalaarpaat, titarneq qaangeqqusaanngilaq, qaangerlugu tummartoqarsimammat GSS arsamik aallartissanngortinneqarami. Kisianni minutsit kingulliit, qulit kingulliit eqqarsaatigalugit SAK aallartinnerani sanilliullugu iligiittut arsarnerat iluatsisimaarnerusutut ippoq. Suu. Uku unammisatik unammilleruminaakkaluaqisut nikallujuusersinnaagunik aamma iligiittut naammagisimaarsinnaassaminnik una unammineq naammassisinnaassagunarsivaat. Iasartuani isertitsivoq. Josefine Gadegaard, uani unamminermi isertitaasa aappaat. Josefine Gadegaard. Anu P. Grønvold, Målimiittuusup aamma assersualaarippaa assut. Målimiittuusoq taanna Maja Motzfeldt Skovgaard. Taamatut ingerlaannassagunik iliminut sunniutilittut suli inissisimaneruleqqeriaannaavoq. SAK-kkut arsaannaasaqattaarpaat. Sofie Gadegaard. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Arsap tungaanut ajunngitsumik målimiittuusoq allaraluarpoq kisianni aamma isertitseriartup arsaq inissilluaramiuk. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataat muminnissamut. Tassa ilimanarluarpoq 2019 tikillugu ukiut qulini qulinngui isertippaa. Pissartaasut GSS finalimut anguteqqissinnaassagunartut Kulunnguaq Hvidsten. Kulunnguup ilisarnaataasa aamma ilagivaa qallunaatut løbeskudinut taaneqartartut. Atullattaajuartaramigit. Aamma. Målimiittoq Maja. Annaassipaalussuupput maannamut. Aammalu. Nivi Silassen isertitsilluni. Målimiittuusup annaassinera aamma avalassimasuusut nukissanut nutaanik tunisisutut aamma sunniuttannguatsiarami. Tassa GSS-ikkut målmandi paarlaapput. Aviaja Heilmann maannakkut isersimalerpoq. Aviaja inuusuttuaraanermini SAK-mi aamma unammisartuuvoq. Aila Kuula sakkortuallaamik sakattaasimasutut nalilerlugu. Dommerit tiggarmata GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Attornera annertoorujussuarunanngikkaluarpoq. Josefine Gadegaard aamma målimiittuusup assersuarpaa. Assersuarpoq. Assersuarpoq. Tassa kampi siuliini aamma kampspillerita toqqagaanikuuvoq. Minutsit tallimaajunnaartut muminnissamut team timeout. Aqqaluk Aputsiaq Jonathansenip SAK-p sungiusaasuata team timeout piumasarivaa. Tusaalaariartigu qanoq oqalussaqarnersoq. Forsvarimi talissusi qanoq aallartarnera ajaajallu ila sanilerissusi ikiuuttarlusi innissinnga pingajuttarlusi putorujussualiunnagu ila. Kisianni sulinerussapput sukkanerusumik. Sanimut, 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 sanimut. Sukkasoorsuarmik arsaq ingerlaarnerput tamarmik missuusulissapput. Ila. Suu. Angribersiaq qippoq, tunuameriarsiaq qippoq, tamatullu powereqarnerusumik siumut aallartilersoq. Taava taamaaseqqanerani soorlu fløji aallartassaaq una uaniittoq pressimi pisaqassaaq. Siuaqqasoqalerpoq dobbelt fløj kryds qeqqaniittoq, Viliussaaq asun. Taakkua Najaja Lyberthikkut Panu P. Grønvoldillu inissarujussuarmik pisariaqartitsineq ajoramik isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnissaminnik imaluunniit namminneq isertitsinngikkunik isertitsissutaasinnaasunik tunniusseriasaarsinnaasarmata eqqumaffigineqarnerusariaqartut Aqqaluk Silassen eqqartorpaluppaa. Aja. Arsaq iluatsinngitsoq. Tuniorateriaat arlaannik misiliiniannguatsiarlutik GSS-ikkut oqaloqatigiipput. Anja Heilmann uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tassa Uani maluginiagassaavoq Najaaja, Anja Heilmannip inissisimaffiit isuata tungaaniittuuneq imaluunniit tunuata tungaaniittuuneq tamaasa aamma pikkoriffigalugit inissisimaffigisinnaasarami. Ja. Aviaja Heilmann GSS-ip måliani assiilluarpoq. Maannakkut GSS-imi titarnerup killingani Arnannguaq Steenholdt isersimatinneqalerpoq. Tassa aamma Anja Heilmann iluatsippaa arfinilissaa. Uani isertitsinerup nalaani aportaasoqarsimanerani SAK-kormiut ussersunnguatsiarunaraluarpoq kisianni aamma unammisartutut misilittagartusiartornerminni sungiunniagassaasi ilagissagunarpaat dommeri siggartinnagu uninnaveersaarnissaq taanna unamminermi aamma pingaaruteqartarami. Qanorluunniit dommeri paaliagiinnera isumaqatiginngitsigigaluaraanni. Tassa. Isertitseriarnissamut SAK-kormiut periarfissarsilluaraluarput Arnannguaq Steenholdtilu maannakkut. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. 2 minutsimillu anisitaavoq Kulunnguaq. Hvidsten. Aana sakatsinera sakkortuallaarsimasoq dommerip nalilerpaa. Kisianni aamma marloriaammik periarfissiinertut isigineqarsinnaavoq, 100 procentimik periarfissaqarpoq Arnannguaq Steenholdt aatsaaginnaq isertitseriarnissaminut. Målimiittuusup asserluagaani qallunaatut dommerip naliliisarnermi dobbelt chance taaneqartartoq taanna uani eqqartorneqarsinnaavoq periarfissarujussuarmik isertitseriarnissaminut periarfissinneqareersoq. GSS-ip arsamik aallartitsissanngorteqqinneqarnera marloriaammik periarfissiinitta aamma eqqartorneqarsinnaasut ilagivaat. Kisianni taamaattoq målimiittuusumaasiit taakku periarfissat annertuumik marluk asserluarpaat. Aja Bech Jørgensen, målit uniulaarlugit. Ningiuat iluatsitsigialluinnaqqissaarpoq. Tassa aamma Ajaja ukiorpassuarni nalunngilarput oqilasuupilussuugami qasujaallunilu. Tassa SAK-mi saqqummeqqaarami ilisarnaataasa ilagivaat. Suu. Sukkasuumik saassussinermi allat suli piariinngitsut illuatungaanut taakkua inissereertarnini. Suu. Uani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Nikuilluaannaraluarpoq, kisianni attoqillakkamiuk tallimanik, taamaattumik taanna pissutaanerunnguatsiarpoq. Minutsini marlunni anisitaanera. Sapanu isertitsineq iluatsippaa aamma. Panu P. Grønvoldip uani unamminermi isertitaasa arfernat. Sekundit 25-annanngorput muminnissamut. Panu P. Grønvold. Iluatsissanerpaat sekundiminngaanniit. Sekundit 10. Tassalumi aamma iluatsillugu. Panu P. Grønvold uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsereersoq. GSS 21-aarpoq, SAK qulingiluaraartoq. Tassalu maanna minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Unamminermi oqaloqatigeereerlutik sassariarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisugaluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.